Алаастарга ача күөх от өрө анньан, сайылыктарга үрүҥ илгэ үрүлүйэр, сандалы маанылаах кытыйатыгар күөрчэх күүгүнэччи ытыллар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах күөх экранынан көрөр нэһилиэкпит олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Эфирга сэргэх кэпсэтии биэрии таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара үрүлүйэр үүтү тутар, үрүҥ аһы оҥорон таһаарар Павловскайдааҕы үүт собуотун үлэһиттэрэ уонна араас сылларга үлэлээн ааспыт ветераннара. Көрөргүт курдук, бүгүҥҥү сандалабыт үүт аһынан дэлэй, манна баар олохтоох собуот оҥорон таһаарар маанылаах бородууксуйата. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт, хандалы тула олорон, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин саҕалыахайын. Быйыл ааһан эрэр 2022 сылга Павловскайга үүт собуота тэриллибитэ 65 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиибит. Бу бэлиэ үбүлүөйгүтүнэн бары ветераннары, билигин үлэлии сылдьар коллективы итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу сыллар устата үүт собуота баай историяланан, олох тэтимин кытары тэҥҥэ хардыылаан, дьонун-сэргэтин аһатан-сиэтэн олорор биһиги улууспут тутаах тэрилтэтэ буолар. Бу барыта 65 сыл устата үлэлээн ааспыт дьон тус кылааттарынан, үлэҕэ бэриниилэринэн ситиһиллибитэ. Уонна бастатан туран, хобуоппут историятын сырдатарыгар көрдөһүөхэйин Романова Надежда Егоровнаттан бу хобуокка өр сылларга үлэлээбит үтүө-мааны киһиттэн. Үтүө күнүнэн күндү бииргэ үлэлээн ааспыт дьоннорум, бииргэ үлэлээн ааспыт оҕолорум диэххэ. Уонна мин ахтан санаан аастахпына Палска завода историяттан аахтахха биэһин сэттэ сыллаахха манна тэриллибит эбит Нөөрүктээйигэ. Мин саҥа төрүүрбэр эбит ону баар. Онон Павловскайга эргэ Павловскайга бастаан аһыллыбыт эбит итинэн урукку интернат дьиэтигэр быһыылаах. Онтон кэлин ити Хахахтаах диэки Дөлүҥҥэ тиийбитэ. Онно кыра сылдьан көрөр этим. Үлэ бэйэтэ үлэлииллэр, массыына бөҕө кэлэр, кэлии-барыы бөҕөлөр этилэр, үүт бөҕө кэлэр этэ. Мин өйдүүрбүнэн ол сылларга дьиэ аата хас сыллаахха 66 сэттэ сылларга ол инниттэн да буолуо Каримовтар диэн семейнэй это ыаллар бааллар этилэр. Олор кэлэннэр хата бу переработканы кинилэр сөх сайыннаран кинилэр бу заводу онно хаҥаһа завод тутуллан ону дьаһайан сылдьыбыттара. Наһаа туохха бартыа сыстаҕас үтүө баай дьоннор билиилэрэ-көрүүлэрэ кыайаллар-хотоллоро да этилэр. Варвара уонна Иннокентий Каримовтар диэн ыаллар. Дьон бөтө дьоннору Нөөрүктээйи дьоннорун бу хобуот үлэтигэр сыһыаран олох Хобуоту кыайа тута үлэлээбиттэрэ диэхпин баҕарабын. Күн бүгүнүө дылы баар ол заводпут. Ону санаатахха, ол саҕана мин өйдүүрбүнэн Нөөрүктээйилэр күндү күтүөттэрэ Гермогенов Иннокентий Саввич олох Хара киинэ кэлиэхтэриттэн, по-моему, үлэлээбитэ быһыылаах. Кини наладчик быһыытынан сылдьыбыта. Ол иһин завод хойукка үлэлээбитэ. Завод ымпыын-чымпыын барытын кини билэрэ. Ол саҕана Кыһыннары-сайыннары үлэлиирин өйдөөбөппүн гынан баран, кэлин сайын эрэ үлэлиир буолар этэ. Кыһынын дьоммут атыҥҥа эмиэ үлэлииллэрэ буоллаа дии, буолуо буоллаа дии. Онно кинилэр үлэ бэйэтэ ынах ол саҕана фермаҕа буолунай бу. Ол иһин үүт бөҕө кэлэр эбит быһыылаах этэ. Уонна кэлин это бэйэм 2002 сылтан үлэлээбитим. Бастаан харабылынан киирбитим. Онтон 93 сылтан буолуо. Аны туохха Агрофирма это переработка вообще туспа этэ бастаан. Майалар дьаһайаллар этэ. Совхозка эн сыстыбат ол иһин туспа атын тэрилтэ буолан туохтарын эмиэ дьаһал дьаһайар сирдэрэ Майаттан кэлэр Майалар дьаһайаллар этэ. Ол иһин Биһи да олох туспа дьон туспа дьон курдук көрөөччүбүт ховуоттары. Онтон дьэ агрофирма агрофирма буолбуппут. Дьэ хас сыллаахха диэтибитий? Это 1992 сылтан агрофирма буолбуппут бастаан совхоз кэнниттэн. Онно ол Хавот эмиэ туспа баран агрофирма агрофирма бэйэтэ дьаһайар буолта. Ол иһин Майаттан тутулуга суох бэйэбит туспа бараммыт арыы, сүөгэй бэйэбит туспа маҕаһыыннанан хайаан үлэлээн барбыппыт. Олох уларыта тутуу уларыта тутуһаҕына эбит аны санаатахха. Ол саҕана агрофирманы агрофирмаҕа Сэмэн Баһылаевич Сивцев үлэлиир этэ. Онтон Сэмэн Баһылаевиһы куоракка ыҥыраннар онно үлэлии барбыта. Ол иһин Шамаев Петр Петровиһы таламмыт, кинини дириэктэринэн таламмыт, кини үлэлээн переработканы вообще бэйэтигэр ылбыта. Онон олох эмиэ переработка буолан атыннык дьаһайан барбыттара. Үүппүтүн бэйэбит ылабыт, бэйэбит квитанциябытын бэйэбит таһаарабыт, суруйабыт то есть Онон олох бэйэбит илиибитигэр ыламмыт үлэлээн барбыппыт. Ол ол саҕана ол заводпут кыра оҕус этэ, онтон ол агрофирма буоланнар сайын сайын сайыннаран салхаан олох саҥалыы тулунан оборудование бөҕө аҕаланнар олох уларытан аныгыга туох условия бартыгар сөп түбэһэр гына оҥорбуттар. Онно мин Мин саныырбынан, үчүгэй технолог кэлбитэ үрдүк үөрэхтээх, Иркутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын бүтэрбит технолог кэлэн Попова Зинаида Константиновна кини туохтан илиитигэр ылан бартын бары оборудование бөҕөтө аҕалан саҥа сэпэрээттэр, саҥа созерватель диэн ол аныгылыы барыта паарынан трубчатый созревателлэр кэлэннэр олох просто киһи үлэ киһи үлэлииригэр чэпчэки буолбут этэ. Онон онтон сайдан үчүгэйгэ тардыһаммыт аны өссө упаковкалыыр буолбуппут. Холодильнай установка туруорбуттара. Онон Онон олох сайдаммыт киһи үлэлиэн эрэ баҕарар дойдута буолбут этэ мин үлэлии киирэрбэр. Илиинэн уруп ылан подвалга киллэрэ сойутарбыт бөтүөннэн бөтүөннэн эрэ сүөгэйбитин киллэр подвалга ууга уган үлэ да үлэ урут буолла 57 сыллаахха эмиэ оннук буолла дии. Мууһу мууһунан сойутаннар просто үлэбэт үлэлээбиттэр диэн киһи аһынар. Онно үүттэр наһаа элбэх буолар этэ. Онон оттон дьиҥнээх суох үлэһит үлэһит дьоннор үлэлээн ааспыттара ол саҕана эбит аны санаатахха. Лаборанынан мин өйдүүрбүнэн дьон кэпсээнин иһиттэххэ Анна Николаевна Сергеева били Тихонова, Сергеева Тихонова үлэлээбит эбит өр сылларга. Тихонов Прокопий кэргэнэ өр сылга үлэлээбитим диэбитэ аһа. Кырдьык уонна уонна элбэх киһи үлэлээтэ мин өссө билбэппин ол бэйэтиттэн истибитим уонна ол Иннокентий Саввичтаах олох семьянан диэбит курдук үлэлииллэр этэ Розалия Васильевналыын онон барыта маһынан оттуу, таас чоҕунан оттуу, паар оһоҕун оттуох диэтэххэ сайын ынырык итии куйаас күннэргэ просто үлэбэт үлэлииллэр эбит анаатахха. Мин бэйэм ол маастарынан киирбитим, ол арыы барыта механизация буолбутун кэннэ, ол иһин чэпчээбитин кэннэ кэлбит курдук саныыбын. Да чэпчээтэ дии, конечно. Наһаа эйэлээхтик үлэлиир этибит. Онно постоянно үлэһиттэрим Михаил Михайлович Иннокентьев, кини холодильщик диэн онно үөскээбитэ. Холодильная установка турар буолан аныгы үйэ өссө ыраах Новосибирскайга үөннэн кэлбитэ. Уонна уонна аппаратчицаларынан Сыкова Марфа Николаевна, хара ол агрофирма хайыаттан ыла, үлэлиэҕиттэн ыла. Уонна лаборанынан киниппит ким үлэлээн ааспыта Людмила Егоровна Михайлова наһаа үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ, өр сыл үлэлээбитэ. Тугун иһин наһаа түргэн этэ, лабораторияны кини дьаһайан үлэлээбитэ. Түргэн маатык уже туох анализтарын оҥорбут буолар, отчуокка барытыгар көмөлөһөр. Киһи чуоккай чуоккайдык үлэлиир буоллаҕына киһи отчуота, үлэбит хамнаһа барыта тахсыыта онтон тахсар этэ. Уонна Уонна харабыл харабылынан олох саамай үчүгэйдик үлэлээбит Анфиса Прокопьевна соҕотох кэриэтэ үлэлээбитэ тоҕо эрэ дьиэтэ чугас буолан барахса. Онно бары эппиэтинэс барыта киниэхэ буолар түүнүн. Ол иһин кини Үтүө суобастаахтык үлэлээбитигэр мин киниэхэ махталым улахан уонна кэлин Матрена Федоровнаны били эмиэ үлэһит илии тиийбэтээр кинини ыҥыран ылбыппыт. Баччааҥҥы билигин да үлэлии сылдьар. Урукку үлэһиттэртэн билигин даҕаны үлэлииллэр Айталина Николаевна Владимирова, Юрий Юрий Петрович Сивцев уонна итинни бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ барыта наһаа үчүгэйдик үлэлээппит эйэлээхтик. Ол үлэлээппин наһаа үчүгэйдик саныыбын. Бары биир киһи курдук үлэлээммит төлөбөтөн ааспыппыт диэххэ наада. Онон дьэ өссө сайыннын хобуоппут бары үчүгэйбит. Мин бу дойдуга 63 сыллаахха финансовай техникуму бүтэрэн бараммын үлэлии кэлбитим. Онно маслозавод Маслозавод Павловскайга баар курдук өйдүүбүн ити эргэ Павловскайга. Оннуттан кэлэн үлэлиир этилэр. Мин буолла холкуоска үлэлии кэллэҕим дии. Онтон холкуостар улаатаннар 64 сыллаахха улахан холкуос буолбуппут Ленин аатынан. Мин бухгалтерынан үлэлээбитим. Онно кэлэрбитигэр Ото кэлэрбэр манна бары оҕонньоттор кырдьаҕастар этилэр. Холобуйап Петр Никонович, Друг Михайлов Осипов Михаил Николаевич уонна Петров Михаил Михайлович, Осипов Илья Иннокентьевич уонна Анна Егоровна диэн кассирдаах этибит. Дьоннук үлэлээн бу дойдуга мин 63 сылтан үлэлиибин. 67 сылтан аны сопхуос буолбуппут. Сопхуос буолан масоллобуоппут улаатан, ити Павловскай уонна Ахтаах ыккардыгар улахан собуот буолан үлэлээбитэ. Майалар бас билэр этилэр онно кинини. Майа балаансатыгар илдьэр этилэр. Хопхуоска ол сопхуос буолбутугар мин сүөһү буҕаалтырынан үлэлээбитим. Бу сопхуос сэттэ отделениелаах 305 сүөһүлээх ороссолуода этэ уонна барыта ыанар ынахтаах уонна барыта буоллаҕына түөртүү үһүс ыанар ынахтаахтар этэ. Дьэ ону суоттаан кэбиһин. Күҥҥэ үстэ ыыллар, молоковоз бөҕө сүүрэр, үүт бөҕө кэлэр. Онно Каримовтар диэн специальнай үөрэхтээх дьоннор кэлэннэр үлэлээбиттэрэ. Онтон дьэ ордук үлэлии сылдьан ол мин буҕаалтарбын, сүөһү буҕаалтарабын квитанция уруйаллар кинилэр бэйэлэрэ. Ону таххан отчуот ыйдааҕы отчуоппутун бүтэрэн бараммыт дьэ бары тэрилтэнэн бараммыт аахсабыт. Дьэ онно баар. Табаары транспортнай накладной диэн суруйаллар онтубут аны квитанция уруйалларыгар онно үүппүт тиийбэт ийим буолан хаалар. Сүөһүбүт сүөһү туттараллар Майаҕа. Онтуобут эппит эмиэ тиийбэт буолан хаалар ол айдаана дьэ ону аахсыы бөҕө. Онтон кэнники сопхуостар ыһыллар ыһыллыыларыгар бу Павловскайга тус туһунан барбыппыт. Переработка туһунан туохтар отделениелар Чоҕой Бэс игин диэн барыта туо буоланнар бары арахсан уонна сопхуос рабочайдара сопхуос рабочайдара баайга сүөһүлэрин ылан дьэ хайдах эрэ ыһыллан хаалбыппыт. Онтон биһиги биһигини баттан Федор Власьевич переработканы ылан баһылаан үлэлэппитэ. Ону ити Надежда Егоровна эппитин курдук сүөһүлэр тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар сүөһүлэрэ бүтүннүү кыччаан, аны чааһынай дьонтон үүтү тутуу аҕаламмыта. Ол курдук оттон сэттэ отделениеттан кэлэр этилэр, онно приемщиктаахтар. Оннук үлэлээммит биһиги бу отут үлэттэн уурайыахпытыгар дылы үлэлээн, биирдии дьону кытары сдатчиктары кытары аахсан, кэмигэр хаччытыларын төлөөн, үлэлээн ааспыппыт. Онтон ырыынакпыт дьэ ыга тутан 91 сылтан сопхуостар эстэн барбыттар, ол баайдарбытын үллэстэн игиннэ. Ол кэмҥэ да биһиги ол переработканы Федор Власьевич илиитигэр ылан хайдах сайдарынан сайдан Павловскай күөл уҥуор саҥа собуот тутан сүүрэн-көтөн тутан барбыта. Оҕордук үлэлии олордохпутуна аны майалар ылбыттара ол биһи туппут собуоппутун. Ону хайдах эрэ биһи обиженнай курдук этибит. Биһиппитинэн биһи кэпсэтиибитинэн туппут собуоппут барыта майаҕа баран хаалбыта. Онтон ити дьэ кэнники төннөн кэлэн билигин бу 65 сылбытын дириҥ историялаах, баай историялаах масоллобуоппутун 65 сылын бу өрөгөйдөөх юбилейын көрсөммүт бу көлүөнэлэр кэпсэтэ олоробут. Онон бука барыгытын бу дириҥ историялаах масоллобуоппут 65 сааһынан эһигини истинник эҕэрдэлиибин. Манна үлэлээн ааспыттарын ити кэпсээтэ Надежда Егоровна. Киһи барыта суобастаахтык, үрдүк суобастаахтык үлэлээн бука барыттан ол онтон пенсия бараммыт бу олордохпут дии. Онон үлэлээн ааспыт ветераннарга, билигин үлэлии сылдьар дьоннорго доруобуйаны, дьолу-соргуну олохторугар баҕарабын. Уонна оттон билигин даҕаны өссө Алена Елена Львовна салалтатынан өссө таһаарыылаахтык үлэлиэхтэрэ уонна күһүн ити Москва бараннар золотой медаль ылбыттарыттан биһиги үөрэбит уонна биһигини бүрүн аһынан хааччыйан олороллоругар биһиги бу кырдьаҕастар ветераннар махталбыт улахан. Бу собуот юбилейынан кэлбит ыалдьыттары барыларын эҕэрдэлиибит, үлэлии сылдьар уонна бэтэрээннэрбитин. Мин 92 сыллаахтан үлэлээбитим маслозаводка. Новосибирскайга бараммын холодильщик үөрээн бүтэрэн кээттим. Ол сылтан пенсия барыах пенсия барыахпар дылы үлэлээтэҕим дии. Онно дьэ ынырыктаах үлэ буолар этэ. Үүт да элбэх этэ. Ону өссө түүнүн түүннэри үүт сойутар этибит. Онтукпут сарсыарда куораттыыр этэ. Оннуттан туох да замечание ылбакка сүрдүк үлэлээн кээспит. Аны сүөгэйбитин эмиэ сойутабыт. Түргэн боҕо, үчүгэй боҕо. Барыта механизация буолан үлэлииргэ да чэпчэки этэ. Онно то бииргэ үлэлээбит бу коллективым билигин Бузыкова Марфа баар, Федор Власьевичтаах бааллар. Надежда Егоровна тэһин элбэхпит. Уонна ити уолаттарбыт хуоппардар бааллар этэ. Петров Ганя уонна Егоров Руслан, Амоһов Валерка, Дмитрий Остап, Оконешников Сергей. Ол Сергей диэн өссө бииргэ эмиэ холодильщиктаабыт. Уонна манна Колоһов Петя баар, ол эмиэ холодильщиктаабыта. Дьэ онон элбэх этибит. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн собуот үлэһиттэрин, үлэлии сылдьар табаарыстары уонна бэтэрээннэри ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Үөрүүлээх юбилейбитинэн 65 сылынан ону биһи үлэлээбит дьон буолан быһыытынан биһиэхэ эмиэ өрөгөйдөөх юбилей оннук ылынабыт. Мин 92 сыллаахтан күһүн үлэҕэ киирбитим маслозаводка аппаратчица быһыытынан уонна пенсия тахсыахпар дылы Онно үлэлээтэҕим дьэ аппаратчицанан. Коллектив наһаа үчүгэй этэ. Бастаан киирэргэ кырдьыктан эргэ вот өттүбүт тымныы, уубут аан таһыгар ийэн тоҥон хаалар, куруутун ууһаппакына сылдьар дьоннор дьонно халтарыйа-халтарыйа үлэлиибит. Хаһан да санаабытын түһэрбэппит. Үчүгэй баайдык үлэлээн хамсаан кэлбиппит. Онно Орослуодаттан уонна Хаптаҕайтан үүт кэлэр этэ. Яковлев Иван Дмитриевич молоко уһуоппара этэ. Кини то вовремя аҕалар аккуратнай боҕо уһуоппар этэ. Оннук уонна Михайлов Михаил Семенович молокоҕа үллээбитэ. Слобочков Анатолий Константинович үллээбитин аттан ааһарыахха наада дии саныыбын. Үчүгэй баайы уһуоппардар олох аккуратнай вовремя барытын аҕалан иһэллэр. Аны үүппүт Майа собуота хабыллан Ирвоҥҥа ийэм баран хааллаҕына хара чүүйэ, бөкө, лоомтука, төхтүр вот үүттэрэ барыта кэлэллэр. Онтон били оҕолор чааһынай үүттэр кэлэллэрин саҕана сайыҥҥытын оскуола оҕолоро үлэҕэ киирэллэр этэ. Кыра хамнас ахсаары эмиэ баҕарар буоланнар быыкаайык уолаттар дьэ ыал бөтүөнэн дьиэлэрин таһыттан олбуортан барытын хомуйан акка Тэлэгэҕэ тиэйэннэр аҕаланнар хобуокка туттараллар этэ. Уон сөтөптөрү баралларыгар абыраат диэни дьэ бараахтыыллар этэ. Дьону ол кыайбат оҕолору көрөн олорбоппут, бары саба түһэммит, бары тасыһабыт, киллэрсэбит, таһаарсабыт дьоннук бары үчүгэй баатык үлэлээбиппит. Коллективпыт наһаа үчүгэй этэ. Мин билигин даҕаны хаһаны-хаһаны олох астынабын. Уонна көрүстэрбит аайы бэйэ-бэйэбитин олох, олох үчүгэй дии санаһабыт. Ити курдук өссө төгүл бу өрөгөйдөөх юбилейынан чыыстабары манна кэлбит дьоннорбун, кэлбэтэх дьоннорбор да эмиэ көрүөх үөрүөхтэрэ дии саныыбын. Эҕэрдэлиибин уонна тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Үтүө күнүнэн сопхуоспут бу уларыы, тэлэрии кэмнэригэр 91 сыллаахха агрофирма Ленина диэн буолбута. Онно переработка сыаҕа диэн тэриллэн туох диэн оройуоннааҕы мясокомбинаттан туохпут үүт переработката именно арахсан холкуоска кэлбитэ. Онно сыах тэриллибитигэр миигин мин тугунан главнай технологынан анаммытым бастаан сыахха. Онно буолла технологынан Попова Зинаида Константиновна кини сүрүннээн барытын былааннаан оборудованиелары атыылаһан хобуокка эгэ хобуокка хахахтаахха пристрой тутан хаҥа оборудованиелар турбуттара ол иннинэ оттон туох этэ барыта ити дьон ахтан ааспыттарын курдук бөтүөнэн булууска киллэрэн муустаах ууга уган хойуталлар этэ ол хаҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлбит киһи Зинаида Константиновна саҥа технологиялары сливкозазревательнай ванналар, пастеризатордар, подогревателлэр барыта тураннар дьон үлэтэ лаппа тупсубута. Онтон 93 сылга тохсунньуга уже туох Ленин агрофирма атын бытарыйыыта диэн буола буолбут. Бытарыйыыта буолбута, онно биһигини бу сыах переработки уонна атын туох халааларынан барыта туохтаан хайдыһан киирэн барбыппыт. Онно буоллаҕына биһиэнэ ТО товарищество с ограниченной ответственностью Павлов диэн буолбут. Онто Павловскай онно төрүт диэн тэриллибитэ уонна саҥа олох диэн хаптаҕайдар тиэ хаагыра хаптаҕай рассолуода эмиэ туһунан барбыттара. Онтон буоллаҕына ол ТО Павловскайга үлэлиирбитигэр экэнэмииһинэн Мира Михайловна Карпова ити арахсан барыыбытыгар ааҕан-суоттаан хайдыһыыга Мария Хавична Лобочкова, главный бухгалтер Феврония Михайловна Конешникова уонна ким өссө туохтаабытай Үлэлээбиппит. Онтон хас сыл үлэлээтибитий 90 сыл хаҥатыттан үлэлээн бараммыт 96 сыл хаҥатыгар ТО төрүтү кытта Шамаев Петр Петровиһы кытта бу ТО Павловскайбыт ТО төрүтү кытта холбоһон Аграфима Павлович диэн буолбуппут. Онно буоллаҕына 96 сыллаахха тэриллэн онно мин хобуйааччы быһыытынан үлэлээбитим. Үүт именно переработка боппуруостарынан туохтааммыт имбиһалайан үлэлээн кэллэхпит дии. Онтон 99 сыллаахха 99 сыллаахха оо диэн киирбитэ. Хокуоннарбыт да чолого адьас дугуну уларыйаллар этэ. Аны оо буолаҕыт диэн оо диэн аны туһунан бу переработка арахсан заготовительнай системалар иҥин киирэннэр туохтаан оо ТЗЦ Лена диэн батта 99 сыллаахха онтон үлэлии олордохпутуна аны оо буолбакка потребительскай кооператив буолаҕыт диэбиттэрэ туохтааһын барбыта уонна оччолорго биһи бу Заозерная хаҥа молокозавод дьиэтин тутан үлэлии олорбуппут, туппуппут үлэҕэ киирэ илик буолла дии оборудованиетын кыайан ылбатах ылбакка диэбиппит онтон именно бу политика республика үрдүнэн единый заготовитель улуустарга буолуохтаах диэн Манчаары диэн тэриллибитэ. Онно саҥа тэриллиитигэр дьэ үбү-харчыны мисихос онон эрэ ыытабыт диэн туохтаабыта. Аха, Манчаарыга биһи барытын переуступка быһыытынан бардаа дии. Он аха, Манчаарыга үт собуота көспүтэ, онтон ТЗЦ Лена биэтэ оҕуруот аһын заготовкатын хотуопуйу кытта хаалан хаалбыта. Онно Манчаарыга олорон Хас сыллаахха туохтаабытай 2007-ҕэ тэриллэр Манчаары батта уонна үүт собуота хаҥаһыбыт хастан 11 сылтан ити оборудованиета игин барыта хомуллан тиһиллэн 11 сыллаахтан уже үлэлээтэ. Дьэ онуһайгалы эргэ собуокка үлэлээн кэлбиттэрэ. Уонна туох диэн этиэхпиний? То бу ыарахан тоҕуһуону суларыы, тэлэрии кэмнэригэр бу үүт сыаҕын хопкуос биэтэ ылан нэһилиэктэргэ биэрбитэ үчүгэй этэ. Бу ыарахан кэмнэргэ биһи үүт, үүт аһынан, эт аһынан быстыбаккабыт биэбит хааччынан сыана утуйан турдахпыт аайы хамсыыр этэ. Урут мөлүйүөнүнэн хамнастан аайдьыыппыт, онно холобур дьааһык арыы олох утуйан турдун да сыныа атын сыана буолар этэ. Онон ас-үөл биэбит испитигэр баар буолан хайда эрэ бу уларыйыы кэмнэрин арыы ымнаҕастык ааспыппыт дуу диэн. Оннуттан түгэнинэн туһанан махтаныам этэ бу тэрилтэ ханнык баҕарар тэрилтэлэр ааҕар суоттуур уонна бу үлэлиир именно производство кыттар дьонноруттан тутулуктаах аҥаардас салайааччыттан эрэ буолбатах. Онно бу Мария Хавична улахан махтал Мира Михайловнаҕа, Зинаида Константиновнаҕа, Феврония Михайловнаҕа, уонна да бу кыргыттарбытыгар Сардаана Ивановналаахха, Изабелла Дмитриевна, Варвара Валерьевна манна кэлэн олороллор. Уонна оттон именно дьэ бу коллектив костяга үлэлээн кэллэҕэ дии. Айталина Николаевна, Матрена Федоровна, вот туохта уруу туруккаттан туохтаан кэлэн Марфа Николаевна, Надежда Егоровна, Анисия Ивановна бары үлэлээн кэлэн Иннокентьев Михаил Михайлович Иннокентий Михаил Михайлович итиэхтэн ааспытын курдук бастаан биһиэхэ бу Павловскайга аммиачнай холодильнай установкалары Новосибирскайга үөрэнэн кэлэн биэтэ установкалаан хайаан төрдүөн биэстээхтэр этилэр дии олор олору үлэлэтэн аха бу кэнники сылга фреоҥҥа көһүөхпүтүгэр дылы наар аммиагынан олордохпут дии дьаха вреднай этэ онон туохтаан үлэлээн көрбүттэрэ. Коллективка барыларыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Оттон бу баччааҥҥы үлэлээн, туохтаан олоробут аһа өйүү бэтэрээннэрин өйүү сылдьалларыгар Елена Львовна билигин салайан үлэлэтэ олорор. Өссө туораттан көрөн киллэ ситиһиилэриттэн олус үөрэбит биһи. Уонна оттон баҕарыа этибит өссө үрдүк ситиһиилэри. Чэ, миэхэ тыл кэллэҕинэ, үтүө күнүнэн барыгытын, бары бу бииргэ үлэлээбит собуотум коллективын барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх дьэ бу көлүөнэлэр көрсүһүүлэрин олохтоох туохпут тэрийбит тэрийиитинэн көрсө олоробут. Мин бэйэм була бу собуокка сыһыаным диэн 93 үсэ ыллыы агрофирма эрдэҕинэ молочка маҕаһыыҥҥа продавеһынан киирбитим. Дьэ ол мин үлэлиирим саҕана ол саҕана билиҥҥи курдук пакеттаах иһин диэн туох да суох буолла дии барыта бөтүөнүнэн аҕалабын туох хомуоһунан кутабын диэбит курдук барыта ыйааһын маннык туох курдук ыйааһыннаахпыт Онно арыыбын ыйыыбын, оннук дьону массыына диэн эмиэ суох, ол собуоттан бу маннааҕы маҕаһыыҥҥа ыллыгаларга эмиэ транспорт көрдөһүүтэ эбиэккэ ылычан онон тугум оннон бүтэр собуокка баран олоробун диэбиккэ Онтон эбиэттэн киэһэ атыылыыбын. Саамай күтүүлээх маҕаһыын буолар этэ гынан баран били бары сүөһүлээх буоланнар Туохтар ылааччы наһаа оннук буолбатах. Ааһа, онтон кэнники буоллаҕына, ону буоллаҕына туохтуубут. Кыһыҥҥы бириэмэҕэ иһин барар, онтон сайын буоллаҕына хопхуос паромнаах эрдэҕинэ паромунан аны киирэн сарсары ырыынакка кытта атыылыыбыт. Онно барабын. Сарсыарда барабын, киэһэ кэлэбин. Оттон уонна туох ити Сардаана фабрикаҕа илдьэн туттарабыт, ону кэлэн иһэммит ити Хван Гера үлэлиирин саҕана этэ. Оннук онон оннук эмиэ үлэлиибит. Аны туран тугум үлэм интэриэһинэй этэ диибэ баҕайы. Аны туран ыһыах буолла да бу мин эрэ кымыс атыылыырым курдук. Молоко массыынанан туохту Уулуссанан кэрийэ сылдьан эмиэ дьэ бу куопсукпунан кэм бөтүөннэригэр ким биэдэрэлээх ылар. Дьэ бачча чааска маннык уулусса тиийэҕин, бачча чааска маннык уулусса тиийэҕин диэн. Дьэ оннук антон аны түүн бүтэҕин отойгуттан аны хассыныгар ыһыахпыт буолар, аны онно баран туран эрэн түһүлгэ атыллыыбын. Хайдах ыһыахтаан илдьибитим буола билиэнаатахпына. Оннук эмиэ да үчүгэй хоппардарым ол саҕана ким Евсеев Гоша да үлэлии сылдьыбыта, Роман, Роман Михайлов Рома уонна кимминий ити ити оннук атылыырбар ол суоппардар бааллар этэ. Суох онно миэхэ суох этэ. Онтон аны ол саас буоллаҕына дьэ тугунан Ол туохпут эмиэ туох бортовушка уазиктаахпыт онон тиэйэммит ол Сардаана фабрикаҕа баран атыылыыбыт. ДСК-ларга эмиэ киирэн туттарабыт. Чэ барытыгар онно ол куопсукпун тута сылдьабын. Ииттэр онно ол саҕана маннык пакет туох диэн суох буолла дии. Пакеттааһын. Чэ онон наһаа үчүгэй. Аха, онтон ол пенсия таххыахпар дылы Дьэ бу коллективы кытта барыларын кытта үлэлээн кэллэм дии баҕыйах киһи эн билбэппин. Коллектив уопсайынан наһаа үчүгэй этэ. Оннук ким да ким да ол оннук тойон хотун диэн суох биһиэхэ бары биирбит. Аны ыһыах буола сүөһү өлөрүүтэ, күһүн буоллаҕына убаһа түҥэтиитэ, сэтинник үлэлэр миэхэ этин. Онон бары били наһаа сплоченнай буоланнар туох баар ыарахан итиллигэр ыарахан үлэни бары көмөлөөн үлэлээн наһаа үчүгдүк сылдьыбыппыт диэххэ. Чэнэн билиҥҥи коллективтарга то билигин Алена Львовна биһитини бу бэтэрээннэрин олох умнубакка хас кыдьаҕас тугун күнүн аайы биһи Подарок бөө тутабыт үөрүү бөҕөнтөн. Дьоннор ордук аныыллар, атын били коллектива иҥин суох буолан хаалбыт дьоннор бааллар буоллаа дии. Онон наһаа үчүгэй внимание сылдьабыт. Дьонум махтал барыгытыгар. Үлэҕитигэр ситиһиини барыта үчүгэй буоллун. Үтүө күнүнэн, барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Мин 92 сыллаахха сайын үлэҕэ киирбитим. Үлэлии киирэрбэр бу Иннокентий Михаиллаах иһин уже кырдьаҕастар бааллар этэ. Вот уже тигинэччи үлэлии турар этэ. Ти эбии тутуу иһин уже э ол сыл бүппүт быһылаата. Эргэ дьиэҕэ эбии тутуу. Оттон ащы олох үктэммэтэх сирбэр кэлэммин дара соһуйбутум. Но наставникпыт Ким була Иннокентий Саввич Гермогенов кини миигин үлэҕэ киирдин аҕалан киллэрбитэ уонна наар сүбэлээн-амалаан үлэһиттэр бары даҕаны хаҥалыы үлэлээн эрэр дьоннор этэ ну Иннокентий Саввич барыбытын бу аппаратчиста буоллун кочегар буоллун рабочайдар буоллун барыларын сүбэ-ама буолан чуйбаатык үлэлээбиппит Оттон бэйэм мин 2006 сыллаахха тохтообутум. Ол тухары сүрдээх элбэхтэн ХВО-ка кэлэн үлэлээбиттэрэ. Элбэх техника баар этэ. Биһиги совхоз ыһыллыбытын кэннэ биһиги тэрилтэбитигэр хамнас ый аайы ылабыт. Ол, ол кэмнэргэ этэргэ дылы пенсия да кэлбэт быһылаата. Оттон сүрдээҕин дьоммутугар иһин Хаччынан иин көмөлөһөрбүн билигин өйдүүбүн. Уонна кэнники оттон элбээн, үлэ-хамнас да оннук элбэх быһыылаах. Билигин санаатахха, аҥардас собуокка эрэ үлэлээбэппит. Оҕуруот аһыгар переработката ынах сүөһү этин туталлар этэ тэрилтэбит. Онно бэйэбит өлөрсөн, астаһан Оттон барытыгар үлэлээбиппит. Сүрдээҕин элбэхтэ командировкаларга сылдьар этим. Саас игин Алданынан, Нерюнгринэн оҕуруот аһын оттон эрэнэр буоланнар ыыталлар буола боростуой кочегар этим. Аны ити ыһыахтар буоллун, улахан тэрээһиннэр буоллун, наар атыыга атыылыы иин тахсабыт. Ити Анисия Ивановналыын элбэхтэ куоракка сылдьыбытым. Бортовой УАЗигынан Хоппорбут Дьосковскай Петр Васильевич, мин онно коньяр будкалаахпыт, ол иһэр олорон билиҥҥи курдук батах быһылаах гаи да аҕайаҕа буолуо. Холл да хабыллыбытын кэнниттэн биһи киирэммит атыылаан тахсар этибит тоҕо былыр була. Оннук киһи. Бу тэрилтэ үлэлии дьыыппыттан олох кэмсиммэппин. Онно элбэххэ үөрэммитим. Онтон коллегаларбар билигин бу хорох-хорох кырдьаҕастарбын көрбөтөҕүм да ырааппыт. Көрсөн үөрүү-көтүү, кэпсээн-ипсээн диэбит курдук. Онно бары доруобай дьоллоох буолуон билигин үлэлии сылдьар тэрилтэ эмиэ коллектив этэҥҥэ үчүгэй баҕайытык таһаарыылаахтык үлэлээн Мин 92 сыллаахха Леня хоппуоска үлэлии кэлбитим, үөрэхпин бүтэрэн онно молокозаводка ыыппыттара механикинэн. Онно механикинэн киирэн үлэлээн барбытым. Механикинэн онтон буоллаҕына хопкуос батарыйатыгар туспа баран техника туспаламмыт, туспа үлэлээн бааппыт сопхуостан. Онно үс уазиктаах этибит. Старостин Баһылай суоппардаабыта Петров Клим, Десковскай Петя, ЗИЛ массыыналаатыбыт полуприцеп Ефремов Николай суоппардаабыта, МТЗ трактордаах этибит Иванов Захар, Вода, вода массыыналаатыбыт Михайло Перебе. Оннук үлэлээн чохпутун бэйэбит таһабыт, Полуприцеп ЗИЛынан күһүн буоллаҕына скотовоз соһор Ньукулай. Бадаабыт бэйэбит киэнэ уутун хааччынабыт. Онно компрессордаах этибит, холодильник улахан. Дизельнэй станциялаах этибит, уот бардаҕына араас холбоон үлэлээн барар. Бесперебойно үлэлиир этибит. Онно үүт элбэх кэлэр этэ буолунай. Холодильник установкалаах буолан Михаил олох түүннэри, күнүстэри охтуор дылы үлэлиир этэ, үүт сойута. Онно билигин бу халкы молокозавод хайдан улаатан үлэлии сылдьаллара өссө даҕаны хайда туран үчүгэйдик үлэлииллэрэ баҕарабын. Үтүө күнүнэн бииргэ үлэлээбит коллективпын бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна ахтан санаан аастахха мин 2002 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн бараммын кэлэн сразу үлэлээн хаалаабытым хонтуораҕа бухгалтерияҕа. Онно ол иннинэ сылын аайы практикабын ааһар этим. Директор Федор Власьевич үчүгэй баай коллективка түбэспитим сразу сөбүлээбитим. Главный бухгалтер Феврония Михайловна, Мария Саввична, Изабелла Дмитриевна, Сардана Ивановна бааллар этэ. Куруутун ярмаркаларга сылдьар этибит. Туох им выставкалар, еще баайта сэргэх баардык ааһаллар. Бары күргүөмүнэн субботникка сылдьааччыбыт, оҕуруот да буоллун, хобуот да буоллун. Уонна бу Ленаҕа үллиһидьан махталбын этиэм этэ Федор Власовичка дьиэлэммиппит, кэргэнэммитий. Аһаа, ол иһин туох еще баадыканымын аһаа. Уонна барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, уонна маннык үлэни көхтөөхтүк өрө тута сылдьаргытыгар. Үтүө күнүнэн бииргэ үлэлээбит табаарыстарым, аҕа табаарыстарым. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин буоллаҕына ПМК-ҕа үлэлии сылдьаммын, үлэлээн бүтэн бараммын Федор Власьевич салайан олордоҕуна үлэлии кэлбитим. Ону Мария Саввична баар этэ уонна Феврония Михайловна, Мира Михеевна экономист этэ. Онтон Варвара Валерьевна кэлбитэ, биһиэхэ программист. Оттон кини компьютер үөрэҕин бүтэрбит этэ, ол иһин кини биһиэхэ наадалаах баай киһи курдук этэ, ол иһин биһи Саввичналыын Федор Власьевиһы убедить гынаммыт үлэҕэ ыллаттарбыппыт. Онтон сразу ол кэнниттэн Федор Власьевич барыбытыгар туох ылбыта компьютер атласпыппыт биһи. Онно буоллаҕына уонна биһигини Минсельхозка один из программаҕа үлэлэтэ киллэр үөрэттэрэ киллэрбитэ. Онно биһи Мира Мих э Сардана Ивановна аха уонна Любовь Михайловна буоламмыт үһүөн киирэн үөрэммиппит. Уонна уопсайынан Мэҥэ Хаҥаласка уонна бу тыа хаһаайыстыбатыгар один из программа диэни бу биһиги тэрилтибит саҕалаабыта. Вот. Онтон баччаҕа дылы один из программанан үлэлиир олордохторо дии. Сеп. Оннуттан биһиги коллективпыт сүрдээх дружный этэ. Оҕуруот аһын тутар этибит эбиитин. Ону мин буоллаҕына күһүн весовойга бар үлэлиир этим. Ити подвалы олох хайдарынан диэбит курдук эргэ подвалга аһаа. Оҕуруот аһа бөҕө тутар этибит хаптаҕайтан игин уонна Расулудаттан суоппар бөҕөтө кэлэн таһаҕас бөҕө тиэнэн онон-манан батарар этибит. Уоннаттан билигин бу үлэлии олорор коллективка Леона Львовнаҕа кини кыргыттарын олох үчүгэйбаатык тута сылдьар коллективын дьонноро олох уларыйбаттар, олох бары преданнайдар. Үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бары доруобай буолун. Уонна эмиэ хаһан эрэ көрсүөхпүт диэҥҥэ. Үтүө киэһэннэн бүгүҥҥү күнүнэн барыгытын коллегаларбын, бииргэ үлэлээбит үлэһиттэри барыларын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Мин 2002 сылга хаҥа үлэлии кэлбитим. Ол иннинэ Федор Власьевиһы билэр этим. Уонна үлэ көрдөөммүн Федор Власьевичтан көрдөһөн киирбитим экономиһинэн. Он экономиһинэн кэлбитим. Бастакы күммэр кэлбиппэр Мария Саввична олордубуттар миигин. Онно бу Иза этэрин курдук компьютер суох этэ. Саввична олорон эрэн тыаһын талларҕатар этэ. Тыш таш тыш таш баады. Онно ол хаҕана кыра оҕолоох этим. Но Саввична буоллаҕына миигин Иза Саввична кинилэр төрүт чики мин дамба тик олордоҕум дии. Киэһэ аҕыска, тоҕуска диэри олордор этэ. Хонтуора крысалар буола сыппыт. Опыт бөҕөтүн биэрбитэ Саввична, мин ону наһаа үөрэбин Мария Саввичнаҕа. Уонна 2 тыһыынчаҕа ыһылтан үлэлээн баран биһиэхэ Варвара Валерьевна кэлбитэ, эдэр үлэһит. Онно ярмаркалар буолаллар этэ, выставкалар буолаллар этэ. Биһи Варялыын постоянно куоракка бараммыт хаппыыстабытын, оҕуруот аспытын, күһүҥҥү ярмаркаҕа Майаҕа тахсан эппитин атыылыыр этибит. Хойуккааҥҥа диэри. Арааһынай онно туохтар бааллар этэ. Где-то үлэлэр. Аны аҥардас бэйэбит эрэ үлэбитинэн олорбокко эрээри биһиги барытыгар кыттыһан, субуотунньуктаан, үтэһэ оҥорон, бары үчүгэйдик үлэлээн кэлбиппит. 2007 сылга уопсайынан Майаны, Павловскайы холбооннор СХПК Манчаары буолбута. Ол онно главнай кинииһинэн барбытым. Онтон үлэлээн баран 2010-ҥа бааҥҥа кэлэн баран икки бааҥҥа үлэлии барбытым уонна 2010-ҥа бу хаҥа хобуот тутулларыгар кредит ылбыттара Ромикс диэн тэрилтэттэн. Ол кредит ылан бараннар хаҥа хобуокка оборудование тыласпыттара. Ол оборудованиеларын атыылаһан бараннар 2011 сылга туруораннар 2011 сылга киирбитэ. Ол онтон ыла бу хаҥа хобуоттар үлэлии олорор. Билиҥҥи руководителлэрэ Елена Львовна. Онно же билигин урукку же үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар. Өссө да төгүл таһаарыылаахтык үлэлээтиннэр. Кинилэргэ баҕарабыт таһаарыылаах үлэни, доруобуйаны. Бу биһи бэтэрээннэрбитигэр эмиэ баҕарыам этэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн кыттыыны ылбыттарга эмиэ улахан барҕа диэн махтал. Үтүө, үтүө күнүнэн. Мин бэйэм 2001 сылга манна хаҥа үөрэхпин бүтэрэммин технологынан үлэлии кэлбитим Федор Власьевичка. Ол хаҕан оттон эргэ хобуокка үлэлиир этибит ити хааһахтаахха. Бары онтон билигин үлэлии сылдьар дьоннор Матрена Федоровна, Айталина Николаевна, Юрий Петрович, онтон хаала сылдьар дьоннор. Үчүгэй баайтык ото 2001 сылга кэлэрбэр тонна эдэр буоллахпыт дии. Технологынан үлэлии кэлбитим. Хас түөрт нэһилиэктэн үүт тутар этибит оччолорго. Хаптаҕай, Рассолода, Павловскай уонна Төхтүр нэһилиэгэ. Онтон кэлэр этэ үүт. Чааһынайдар туттарар буоланнар ото аҥардас Нөөрүктээйи нэһилиэгиттэн 105 чааһынай ыал туттарар этэ. Ол саҕана оҕолор оскуола оҕолоро үүт таһарга үлэлииллэр нэһилиэк иһигэр. Күнү, күнү быһа кып-кыра Оконешников Александр, Дьячковскай Петя күнү быһа адьас эбиэккэ дылы ол үүттэрин таһаллар. Онто эбиэттэн киэһэ ол бөтүөннэрин төттөрү ыалынан тарҕаталлар. Продукция бөҕөтүн это үксүгэр ол эргэ хобуокка наар арыыннан олорбуппут. Кэлиҥҥи сылларга ити пляганнан пляганнан слипка, суорат оҥороммут оттон ол саҕана упаковка игин суох. Оннук атыылаабыппыт. Кэлин ручной упаковщиктар ыламмыт оттон аһаа кыратык упаковкалыыр буолбуппут. 2011 сылга саҥа собуот саҥа собуот үлэҕэ киирэн ити Заозерная улицаҕа онно оннук же коллективынан ото үксүтэ үксүбүт көһөн саҥа собуокка кэлбиппит. Онно ити Роникс оборудованиета турбута. Үлэлээн-хамсаан, атыы бөҕөтүн атыылаан, ярмарка бөҕөтүгэр кыттан. Ото биһи үксүгэр ол саҕаттан даҕаны Павловскай собуота высшай суортаах арыыны оҥоробут. Арыыбытын то республика араас муннугар дьон биһириир, сөбүлээн ылаллар. Араас араас туохтан куораттар это Нерюнгриттан иин кэлэннэр атыылаһаллар. Быйыл быйылгы сылгыттан Бу да иннигэр отто биһи быыстапкаларга кыттаммыт кэккэ быыстапкаларга наар миэстэлэһэбит продовольствиеҕа астарбыт йогуртпут, суораппыт, арыыбыт, слип, быйыл буола сливкабыт продовольствиеҕа миэстэлэспитэ уонна оттон ити көмүс күһүн диэн Москва ярмаркаҕа баратта биэс ыыппыт продукциябыт барыта кыһыл көмүһү ылан кэлбитэ. Уоннаттан бу туохтарбын, коллективпын, үлэһиттэрбин барыларыгар махтанабын бэриниилээх үлэлэрин иһин. Уонна барыларыгар доруобуйаны, тус олохторугар дьолу-соргуну баҕарабын. Билигин буоллар да биһи штатная единица диэн 17 киһибит. Ону таһынан сайыҥҥы бириэмэҕэ туохтаахпыт по договору эмиэ дьон ылан үлэлэтэбит. Күҥҥэ оттон билигин муҥутаан холобура сайын биһи эһэттэттэн тахса аҕыс ыйын туоннаны переработкалыыбыт. Онтукайбыт ото үксүтүн сильномолочканан атыылыы сатыыбыт. Сүөгэй, үүт уонна оттон ити суорат, йогурт оҥороммут итинник быырпах атыыла арыы атыылаан олоробут. Атыыга то биһи туохтаахпыт икки икки массыыналаахпыт именно продукция таһарга диэн икки рефрижератордаахпыт. Онон буоллаат куоракка сайынын биир күн куоракка массыына барар, биир күн бу Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэктэринэн. Ону таһынан туохтар оптовиктар бэйэлэрэ кэлэннэр атыылаһаллар. Атыыбыт үчүгэйдик хамаҕатык барар. Дьон сэргиир. Уонна то билигин бу бу кэлиҥҥи сылга үһүс сылбыт буоллаттан анараа анараа Майа Майа эҥэрин эҥэриттэн кытта үүт таһабыт. Билигин аҕыс нэһилиэктэн холобура үүт таһаммыт, ону переработкалаан олоробут. Мин 1997 сыллаахха Надежда Егоровна үлэлии кэл диэн хобуокка үлэлии киирбитим, Хаахтаахха эргэ хобуокка. Онтон ата бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы 25 сыл быйыл хобуот иһигэр үлэлиир Вот. Уонна ынырык Элбэх үлэ этэ эргэ хобуокка, барытын илиинэн таһааһын, өлбөх да элбэх үүт кэлэр бөтүөнүнэн оҕолор ону барытын дьэ киллэрэн сүөкээһин, үлэ бөҕөтө. Күһүнүн сүөһү өлөрөбүт, туохха подвалга үлэлии барабыт, үлэ бөҕөтө. Ол таһынан наһаа үчүгэй спартакиада буолар этэ, переработка спартакиадата диэн республиканскай хас сыл аайы Онно спортсмен буоларым быһыытынан онно барабыт ынырык үчүгэй күрэхтэһиилэр наар бастаан кэлэр этибит. Вот. Онно онтон 11 сылтан хаҥа уокка киирбиппит. Бастакы сылларбыт ынырыктаах үлэлэр этэ олох полный үүт. Ас бөҕөтүн астаан ити саҥа оборудованиены барытын үөрэтэн, үлэ бөҕөтүн үлэлээбиппит. Наһаа үчүгэй коллективка эргэ да уокка, бу да уокка наһаа үчүгэй коллективка үлэлээбитин олох дьоллоохпун. Вот, онно барыларын эҕэрдэлиибин бу юбилейбытынан. 2006 сыллаах үлэлии киирбитим мин хобуокка, эргэ хобуокка. Онно лаборанна сылдьыбытым. Үүт бөҕөтө кэлэр этэ, ол оҕолор бүтүөнүнэн таһаллар сайын итии да итии. Бүтүөн итиитэ олохтоох бэйэҕэр биэрэр, көлөһүн да көрөр. Больно үүтү тутан онно үлэлии сылдьыбытым. Уонна чуй коллективы ити Надежда Егоровналаах, Федор Власьевичтаах, Алена айым буолан бары үлэлиир этибит. Матрена Федоровна айым буола. 12 тыһыынча 10 сыллаахха тохтообутум. Коллектив үчүгэй бөҕө этэ, бары үчүгэй баатык үлэлиирдибит. Надежда Егоровна салайыытынан. Уонна барыта хойукка дылы үлэлиирдибит эмиэ. Ыарахан бөҕө. Уонна ити бу юбилейдаах күннэринэн эҕэрдэлиибин 65 сылларынан. Бары доруобай буоллуннар, бары этэҥҥэ сырыттыннар. Үтүө күнүнэн. Мин булана бу заводка үлэлээбитим диэн үлэлээн саҕалаабытым Майа заводугар 87 сыллаахтан лабораннаан үлэлээн саҕалаабытым лабораннан. 92 сыллаахха Майа заводугар үлэлиирдибитим. Онтон манна Попова Зинаида Константиновна совхозка технологынан кэлэн баран маастар наада диэн оттон миигин маастарынан ыҥырбыта. Үлэтэ, конечно, мин ону тугу да билбэт киһи лаборанныыр эртэҕин маастар үлэтин билбэппин. Ол кэлэн онтон миигин бартан ол маастар тугар Зинаида Зинаида Константиновна үөрэппитэ. Главный технолог быһыытынан Анна Улана биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт дьоннор лабораннарбыт Григорьева Саргылана Петровна, Скрябина Мария Николаевна үлэлээбиттэрэ. Зыкова Марфа Николаевна аппаратчигынан, Сипсева Марфа Васильевна, Заболская Анна Васильевна үлэлээбиттэрэ уонна кочегардарынан Ченгацкай Прокопий Егорович, Амосов Валерий, Брызгалов Андрей үлэлээбиттэрэ. Отточчолорго биһиэхэ 92 сылга ити эргэ собуокка саҥа пристрой тутаннар Лиханов Леонтий Петрович салайааччылаах биригээдэтэ пристрой тутан Жатайтан эмиэ бригада кэлэн сварочнай үлэлэрин оҥорон оборудование туруоран үлэлээн саҕалаабыппыт. Ленин сопхуос эрдэҕинэ онтон агрофирма буолбута. Онтон ити 92 сылтан 95-ка үлэлээн бараммын оҕонон бараммын онтон устун уурайбытым. Онтон ол саҕана эмиэ улахан хадьар тоҕуһун сыллардыгы ыарахан соҕус курдук этэ, хамнас суох, туох суох диэбит курдук онно уурайбытым. Онтон кэнники онно манна үлэлээн бараммын ити кэнники туохха юридическай бүтэрэн бараммын 2008 сыллаахха Манчаары оччотооҕу дириэктэрэ Михаил Константинович Попов отдел кадрга үлэлэтэ ыҥырбыта. Онно тахсан үлэлээбитим, онтон юристыы сылдьан, ол кэнниттэн юристаабытым. Юристыы сырыттахпына 11 сыллаахха манна уотаһалларыгар көрдөһөн, кини көрдөһүүтүн быһа гыммаккабын манна бу хаҥа уотаһаллыытыгар 11 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Онтон ол онно бу саҥа коллектив диэн буолбатах, урукку үксэ урукку үлээбит дьонноруттан син биир үлэҕэ ылбыппыт. Уонна булаана бу эдэр кыргыттар эмиэ үлэҕэ кэлбиттэрэ. Герасимова Анастасия Егоровна технологынан кэлбитэ. Скрябина Сарда Стручкова Сардана Семеновна Лаураныттан аха Стручкова Сардана Семеновнаттан онтон баччааҥҥы Лауранна сылдьар. Вероника Павловна биһиэхэ күһүөрү кэлбитэ. Онтон үлэлиирдэр, сүбаатик бар коллективынан, бары биир коллектив буоламмытыттан. Онтон ол хас сыллаахха хайаабытай? Манчаары били эмиэ туохтууругар ыарахаттар ыарахаттарга били туохтууругар 15 сыллаахха тобоһо хабан кэбиспиттэрэ. Онтон үксүн ити аһаа 16 ити Елена Львовна кинилэр хас да буоланнар көҕүлээннэр боһобуоту сөргүтүөххэ. Үлэлэтиэххэ таах турар диэн онно дьэ ити 16 сыллаахха бу СПК Павловский молочный завод буолан тэриллэн үлэбитин саҕалаабыт онно кэллэхтэрэ диэн кыргыттар. Отто күмүҥҥэ сүбэ түгүлүгү олоробут дии саныыбытыттан дьону аһата олоробут. Оскуола, детсад, оттон основном бэтэрээттилэрин хааччыйан олоробут. Уонна тугу этиэхпиний уонна түгэнинэн туһанан кэлэн иһэр Саҥа дьылынан нэһилиэк дьонун, бииргэ үлэлээбит коллективым дьонун, бу бииргэ үлэлиир дьоммун барытын эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн мин Герасимова Анастасия Егоровна диэммин. Мин бу Павловскайдааҕы үүт собутугар 2016 сылтан 2021 сылга диэри үлэлээбитим. Бастаан лаборанынан киирбитим. Онтон аҕыйах ый үлэлээн баран күһүҥҥэттэн технологтаабытым. Бүтүөхпэр диэри. 2016 сыллаахха саҥардыы тэриллибит тэрилтэҕэ кэлбитим. Онно кэлбэр уже эрдэттэн үлэлээбит үлэһиттэр бааллар этэ. Уже опыттаахтар, үчүгэйдик ыйан-кэрдэн, көрдөрөн, быһааран. А так эрдэ бэйэм 2011 сыллаахха үөрэхпин бүтэрээт даҕаны Майаҕа кэлэн үлэлээбитим, УОКка. Онтон эмиэ кыратык опытыран, онтон по уходу баран баран манна хаҥардык кэллэҕим дии. Наһаа үчүгэй коллективка кэлбитим. Коллектив диэн маннык эбит диэн хаҥардыы билбитим. Үчүгэйдэ. Оттон үөрэ-көтө үлэлээтэхпит дии уонна туох этэй ыһыах бөҕөтүн кэрийэн, быырпах бөҕөтүн атыллаан, нэһилиэк ыһыаҕын барытын хааччыйар этибит почти. Хас выставкаҕа кыттан, ярмарка бөҕө кэрийэн, миэстэлэһэн, күрэхтэһэ да барар этибит. Да, конкурс бөҕөтө кыттан. Наһаа үчүгэй сплоченный баатык сылдьыбыппыт. Киһи билин саныырыгар үчүгэй эбит. Коллектив диэн маннык буолар эбит диэн. Уонна тан хаамай хадара билигин хаатахпына үчүгэйдик бары сплоченный үчүгэйдик үлэлээбиппит. Ол үлэлиир дьоммун 2002 сыл үлэлээн бараммын баһылаах этэ. Мин сельхоз программатыгар били эдэр үлэһитинэн киирэммин туохха субсидияҕа кыттыбытым. Киирсэммин субсидия хапсыбытым. Ол субсидия хапсаммыт биһи туох субсидия уонна онон же били дьиэ туттарга аха ол программаҕа онно улахан махталбын тиэрдэбин тэрилтэбэр Минсельхозка уонна Елена Львовнаҕа сөп уонна буоллаҕына онтон билигин үчүгэй үлэлии олороллор өссө үчүгэйдик ситиһиилэри уонна доруобуйаны баҕарабын. Спасибо. Үтүө күнүнэн мин Дмитрия Вероника Павловна диэммин. 2011 сылга сайын практикумна кэлбитим. Онтон күһүөрү үлэҕэ киирбитим ыҥырбыттарыгар. Онно улаана үөрэнэ сылдьаммын уже лаборанынан туохтаабытым, анаммытым. Онон онтон туох аҕыйах сылга иһин лабораннаабытым. Онтон уже туохха көспүтүм рабочайынан. Онон билиҥҥээҥи ылыттан үлэлии сылдьабын. Үтүө күнүнэн мин Павловскайдаа үүт собуотугар 2011 үлэҕэ киирбитим. Оттон бастаан технологынан киирбитим. Ол хаҕана спок Манчаары этэ. Маастарынан Айталина Николаевна үлэлии олорор этэ. Шөбай коллектив Надежда Егоровна баар этэ. Онно Елена Львовна баар этэ. Онто Чапай коллектив күн бүгүҥҥүтүгэр да үлэлии сылдьабыт. Онто кэнниги хаҥа үлэһиттэр кэлбиттэригэр лабораҥҥа көспүтүм. Онтула үлэлии сылдьабын. Уонна бу түгэнинэн туһанан юбилейнай сылынан эҕэрдэлиибин. Барыларын үлэлиир коллективпын, ветераннары барыларыгар доруобуйаны баҕарабын.